Hello, check. Hymn number 51, 51. Yak chayi. Üne-o yelakpe lao kha. Hymn number 52, 52. Calvary me Jesu lipu, tüome Jesu tangpempa, tangpem tangme, iye oya, tüoki-a, üne weiwe. O Calvary, O wangnyak jing, üjingne Jesu iye. O Calvary, moihei manpu, üjingne she Jesu üli. Longpai yewen, wang üshei nya, ingam ngohwan, teya hata, shongpu keke, yange lamha, mongmei langwang, tanglam nyuhe. O Calvary, O wangnyak jing, üjingne Jesu iye. O Calvary, moihei manpu, üjingne she Jesu üli. Youngwanpa Jesu hangkeli, nang üyin a, üjingne she, tangpem payang, üshang heipo, tüo hipak me, Calvary me. O Calvary, O wangnyak jing, üjingne Jesu iye. O Calvary, moihei manpu, üjingne she Jesu üli. Hymn number 53, 53. Üne wangnyak me-a man ngohwante, Jesu meiyange shange pongli, i wangngai üyong. Jaye. Hymn number 54, 54. Hymn number 55, 55. Praise Lord. Hallelujah. Tao Kahwang yoppu ning. Hallelujah. Üjaopa Üpa. Hatüo nang khümjing te, nang kahtalan woi peipu jingne she, nang te minyong phapu-e. O Üpa Kahwang, hatüo nang khümjing tatan kaiyange, yoi ünu ümei hangke yi yahyange, onge ngohnangki. Yoi jutai mong shang mong mengpu, toloi yomeipu, hatüo hangke yahyange ongnangki Üpa. Üpa Kahwang, nang yelakpa ünyei ne she Üpa. Take tinne jutai mong shang mong meng palon ne ma ong ngohnangki. Üpa hatüolan tangme nange ünu ümei win tampha. Hatüolan tangme Üpa nange take tin üshei nang mei tampha. Üpa hatüolan toman üyin tang Üpa nange jutai mong shang mong mengpu, toloi yemeipu, hatüo hangke yi-o Üpa nang yah te yah Üpa. O Üpa Kahwang, tia hatüo Passion Week taitam nyi shepupa me, toman jongpa woiyange, laiye yange yoplak nyu, sheang lok leilak, sheang Üpa Jesu hatüo nang ngao yah peilakpa. Üpa hatüo taitam toman üyin pim, Jesu nange jao tampha, nang mongpa ki jonpa yah. O Üpa, hatüo nyoijing me aoyin aoshin, O Üpa, nang ünulan yak te phanne phapu, hatüo nang ngao jailak jingne, aoyin aoshinpu ongteki Üpa. Nang iye mei nanyange shotlak, Üpa Jesu yaha me shotlak, nasa mongsa nang ep tampha. Jutai mongjang üshei nang ep tampha. O Üpa nang ngao jailak Üpa Jesu, ningneipu, ngungapu, mingoi shongpu hatüo yaha menglan to ngaokeng phapu Jesu min me. Hatüolan taitüoh Jesu min me. Phei Jesu min jang teipu-e. O Üpa nang mongpa ki woi yah-o she, hatüo taitam mansho mansho Üpa nang pao tike, nang yaha jao ngan wong yuyange, nang yashan yali toilung ngoh pha she, nang yak te hatüo taitam phanne phayang yoppu-e, yoppu-e she Üpa Kahwang nang mong-e yo. Amen. Jinte i sheyangpu, Reverend Nyiyompa woiyange, aoyin aoshin, tia hatüopa Passion Week taitam nyi shepupa te aoyin aoshin ong ngohnangki. Yong mongmeiye pone yahnang. Tia kahta ma jimlak hei she tei shipu. Hüpoi, ngai nyih ponlak kiki hatüo ngaolan jai te ute, marketing me tai kümyange, meiyang yepeipu ngenang, hüpoi, peiyangpulan toman yong meiye Kahwang ngao jai yanlak ne, nanne shot ke-o she Kahwang yoppe yoye mongjang hüke shot ke-o she, üwangne hatüo ngao jai tamnang. Üne, pumeinok-e, ate, hatüo taitam woilak jingne, ümin han tampu jingne yong mongmei sheye yongnang. Taowa taitam tia jonlak hatüo ikening. Number 1 me, taitam nyi shepupa ngohnang, 27 date March 2024, Halimya hipak, 4 PM. Number 1, jongpa, Paijai Noksing, mission member. Hemloklak, toiwang hemloklak-a, ep tangkei, 49, 49. Hatüo ep tangkei, toiwang loklak hem. Number 2, taitam number 2, üjao lai ja iyange yoplak, Nyuma Nangming, ex-shaoshanyu. Number 3, hem ja loklak, Chingai Ward, Yoppu Committee in charge, chairman and secretary. Number 4, Kahwang ngao yah peilak, Pajai Khoyang, retired pastor, 25 minutes. Ngao me, Gethsemane me, Jesu, Matthew 26:36, 46. Number 5, toitam me ükhonge yoppe sholak, tiapu taitam hak ngoklak, ep sho kema moilan-e, tao hem lok ne yonge. Sanhalan pang me te meiyin ye pe pa kem, wang wang pong pe pe sa mei me. Wang ai ye nang jing me Jesu e me ke. Item number 2. Achao lai ja iyange yoplak, Nyuma Nangming, ex shaoshanyu, sha ite hipak ep tamnang. Tia temante, teman phei, ükong woipa, ünyu konnyüopa, ünyu pumeinok, shotyange woiyange, KBCM pumeinok kahtalan tia hükepu hipak ümei, taopu jingne teman moilan-e Kahwang te minyongpu phaha, hüyange hükepu taitam me, ümeno taiye taowe, hanne tampu jingne pumeinok te, ünyu taitam lingpalante, yelakpe minyongpu phanang, Kahwange yelakpe moiman shi, ünyei ne Kahwange hükepu hipak ümei, üyin ümei phei ange tampu jingne, ünyei ne Kahwang te minyongpu phanang. Taowe teman phei lümwoilak jingne she lai ja hüke-a ikenang. Pungao ümei Matthew üpong 26, üleng 36, 46. Hüwante Jesu Gethsemane me yop, hatüowa ngao, ükengnyu. Hüwante Jesu iman phei jam me Gethsemane she nyikpu nyoijing ja te pei. Hüyange iye yoipalan te i, tao ütao me taiye yopwante, numan tao me shote ngohkei. Iye yoi phei Peter hüyange Zebedee üha nyi woi, hüyange mongshange, hüyange meiyange shange ükongwang. Hüwante iye imante i, yaha lilak ne meiyange mongmeng nangki. Numan tao me ngohkei. Hüyange phei yange ngohkei. I shishao yite shejai she win, shita khu-e ta hüyange yop. O Üpa, hatüo oklak ne meng ma-a, tüopa wan ümepu yahtepha. Tüoyangpoi, taowe mongpu yeje, hüyangpoi nang monge yao, nange mongpu kih lingpha. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Kahwang ngao kai temante yelakpe moiman pha. Taowe teman ükong jingne yop kenang. Hallelujah, hallelujah, ütahpa, üjaopa, Üpa, nangte yelakpe minyongpu phapu-e. Tenyih hatüo hatmong, Jesu Khrista nang tao ünu jingne, Calvary tangpem te ongoipe, yawün mongpaipu, mongshangpu, mongmengpu, jutai shangpu, hatüo hatmong. O Youngwanpa Kahwang, nang kahtalan, nang mi mekempu, nang yami mekempu toman-o hatüo kih-e yoi ünu, yoi ümeng taiye tüoyange, Jesu nang tangte peilak jingne toman-o, ju mongshangpu hatmong ngohnang. Teya aohipa nang shaoshanpa kaiye, yashan yali Jesu nang shangpu jeng, hatüo pungao nyüowe taiwante, yaha me nyüo oklak ne, jaiyahlak jingne she shote ngohpulan-o, yaha me menghapu pei, üting me, yinyipa Jesu Khrista üjingne shange li she, hatüo pungao phei, mükphi phei, mongjang paipu phei, sholak jingne moilan tang me nange yelakpe, wetewai tampha. Sha hatüopa minute khonta me wangpu-a, hatüo taitam üküm man ngoi, man ngoi she, nang shüpshe yake yom kaiyo she, Youngwanpa üjao, üyin Kahwang yang me hatüo taitam üshei phanne phai, Jesu te wong yu yoppei, tüolan üshei Üpa nang monge yao. Amen. Taitam me mongimyange phapu kih-e, laiye yange yop tampu nyu te, yong mongmeinang, Kahwang moiman shi. Taitam yeha, taitam lim, hem ja loklak, Chingai Ward, Yoppu Committee, in-charge Chairman Secretary, sha imante hipak ep tamnang. Taiteme, monghüm me phapu kih-e, chingaiwa yoppu committee kaiye, Kahwang müktishiwa tamme, ükhong mongmei ne tamyange, yong meiye loke tampu jingne, ükhonge mongmei yahnang, ünyei ne Kahwang moiman shi. Toishao lili sheyongpu jing linge shao peinang, sha Kahwang ngao yah peilak hipak ngohnang. Taitem peli shepupa, Kahwang ngao yah peilak, Pa Jai Khoyang, retired pastor, 25 minute, sha konnyüopa te hipak ep tamnang, moilan-e, mingoi yeshongpe, ülao kahtoknyu juteih yah yepeipe, i sha te leiyange, hüke, topic hipak me hüke, Kahwang ngao yong mei jai ke yo she, hatüo ngao jai tamnang, ite hipak ep tamnang. Wangsam pha teipu, tiapu taitem jongpa. Wangsam phei yino ne i shi teipu, Reverend Yompa, Deacon Board, KBCM Bumeinok me shaoshan yulan, shaoshanpalan, Kahwang kahtalan, Christian üjoi yong hangshinne, Jesu-a üjingne tinok noksa jingne, shangai ponge shaoshiye, Gethsemane pisa me, yoppe tampu hatüo taitam üyong me, tao shinge tinok noksa omlak she teiyange mongpha hangshinne, ome ngohnang numan khongkümpu te, yelakpe, mongmei teipu minyong phapu ngao jene tamnangki. KBCM Bumeinok ke, Kahwang ngao pha ja, tamhan kai she, phapu taitam lingpalan shinge Bumeinok shujing te, mongmeipu shinge minyong phapu ngao üwangne jene tamnangki. Taowa Changlangshu Bumeinok mepu, Changlangshu Bumeinok me retire ne meangpu, wangpeng nyi te pa-e peipu ngohnang. Ütam me taowa lungmei hüya naha shi she-o teine ok. Hüyangpoi, Pastor Shaoshan-e, Konyak pangjam phang me, wangpeng 30 phei me nga. Yakphak-e i tai kema, 30 phei me wok, 36 years. Üno yelakpe record jam i tawante Konyak pangjam ya. 30 phei me nga ne nangki, 35 ne. Tüokhei ke Shaoshan-e peipu, numan KBCM, Bumeinok phei yelakpe member ne meange, peinangki she, moilan-e yoppu me teichamlak jingne she tao ngao jane tamnangki. Tiapu ngaomük, hatüo ya üla yeji, wangjei she, teman moilan-e hatüo taitam jone peinang. Üno yelakpe Jesuwe Gethsemane pisa me yoppu hatüo jeng, teman moilan-e phone me-o, YouTube te leiyange tüote aope lei yapei teman yasha yali me yeshinge kümtepu, üno shinge peinang. Hüyangpoi tia ya taowa hangshinne ngaolak kei ngaopu mong me, üla kih-e jaikei. Hüyange taowe numan mepu yahupu ya yoppu, prayer support yongpu wongpone mengnang. Kahwang ngao-a yashan wannang, yashan lupu ngao ngohnang. Paowe ngao ne ta tam-o, üjingne wongpong ngao. Ngao ne tam phao she, yoppe tanlak jingne she tao ngao jane tamnangki. Ngaomük ka Gethsemane me Jesu she pha ngohnang. Tüokhei üwangne taowe teman phei Kahwang ngao ja lamwoilak jingne she hüke inangki. Pungao mei Mark 14, 36 me nyanyange ngohpu ngao ja hüke inangki, 36. Hüyange iye i, Üpa, Üpa, nang jingne yo-oklak toi hango yenang. Hatüo wan ümepu yah tapha. Hüyangpoi taowe mongpu yeje, hüpoi nang mong. Kahwang ngao kaiye jampu pangnyu ha moiman pha. Yoppu hipak yah keneng. Üjao shinge yin Kahwang. Nang nong me nang shangai pongpu ngao jai hu-e. Nang shangai ponge, nange yoppu me meitam üyong yahlak she, KBCM Bumeinok Christianlan hangshinne peiye ngohnang. Toman moilan-e jamshe nang ngao jaining. Nang üjao yaha yu kei. Nange yelakpe toman wongnang ne tampha. Yoke shangpu ünu-e toman tangme toiling ne ta tam. Hüyangpoi ünu kahshih kuhpa wao to-e tamme. Nang shaoshanpa tao ükeng me yongyange nang ngao ngaolak. Hüwante Kahwang nange nang shaoshanpa jon pha. Pangnyu ha nang ngao jaiye moiman üyong tao ne tampha. Jesu min me wongshange üngan yu-e. Wangdang Kahwang te yoppoi tüolan-e she nang monge ye. Amen. Mi nao pheiya yoi nao shemeipu kih-e. Toman Chingai Ward, nyuyong payonglan-e, Kahwang müktishiwa tampu hem. Tiapu topic phei shu-e, loke tamyangki, hatüo topic te jampu, hatüo hem ngohnang. Tüokhei taowe okpu shinne hipak minute 25 pha ngohnang, 25 ngoiye. Ngaolak jingne she taowe teman phei nganglak. Gethsemane, hatüowa Jerusalem, hatüo nyoi mepu, nyoi jing kahmük ja ngohnang, pisa, garden. Hatüo nyoi me, Jesuwe yelakpe Kahwang te yoplak jingne she peiye yoppu jeng inang. Teman-e hem me, Olive pi phang me, i shaha-e yoppe khümshe-o inang. Olive she kema hatüo ya pe ja te ipu ngohnang. Mi-e tapalan-e, Holy Land te tai, Jesu Khrista yoppu nyoi hei, hatüo nyoi te leiye iman ipu hatüo ngao te leiwante, Olive pa yoppu yashalak ne, lok, teman-a shongman to hahampu lok, pepa yejipe, hatüo lok kih-e ngohnangki she ei. Üjongpa yashan yong, üshao iya yashan yali jip kelep hüyangpoi hatüo me likpu lik, hatüo me pengpu, Jupeang a yao yasa yali shime yao me ngohnangki. Yongpu yasalak toi-e she iman-e ipu. Hatüo phang me Jesu-e yelakpe yoppu jeng-a teman-e heme loknang. Hatüo me Gethsemane me üno Jesu Khrista te, Khrista-e yoppu hatüo jeng inang. Hüyange iye yoppu hatüo te leiwante, teman-e wanglam te teman-e yoppu kih-e yoppu yejipe, i yonge serious. Mongpaiye. I jingne kahtalan-e hanghi linglak. Roman sipahilan-e ite hangke toiye tailak, ite hangke linglak, hatüo khongkümpu i yaha mik-e khongkümpu shing. Tüo jingne she i peiyange yoppu hatüo jeng inang. Teman-e lai inyu-e, yoppu hipak yaipe inyu-e, yasan yali meiye i teki. Tüokhei, hatüo nyoi te peiyange iye serious Kahwang te yoppu. Hüyange hatüo Gethsemane pesa me iye yoppu ya, ja sa me yoppu topu yeji. Hüyangpoi three times, lüm me taiyange, i mongpaiye. Iye wanglam ma i yinpu kih-e, i shipu kih-e, she ngohnangpu. Iye hüke yoppu hatüo jeng inangpu. Teman yinyilak jingne she peipu. Teman shangha shipu nanlei ne, shanglak ne peipu. Kahwang ne menge. Sorry. Jesu te, Son of Man, Son of God. No. Kahta ha, Kahwang ha she ngohnang. Fully man, fully God she ngohnang ite. Kahwang te ya, teman Jesu te. Hüyangpoi iye yoppei khümpu. Hatüo ya aope kahtoknyu me ngohwante mei kih-e. Mei ne menge peipu khei. Mongshangpu-a teman mongshangpu kih-e, teman mongmengpu kih-e, teman te takpu kih-e takpu khei. Shinyüowante, yangliwante, yoke shangpu. Peipha ma she, peilak te, hangai, meiyi te, leiwante, i peiyange i yoppu ngenang. Hüyangpoi iye Kahwang ne menge, iye ngaopu tao ngao te lei hu, teman moilan-e shingnang, moilan-e jaipu ngohnang, iye yoppu, O Opa. Wan, hatüo, shishao mepu wan, yeshema hatüo wan, yeshema hatüo yengsheng, hatüo mepu ya-a teite pha, iye yongpu humble prayer. Yonge i shipu phei ine nyaiye yoppu ngenang, Jesu-e yoppu ya. Hüke yopyange, i leiye ji, i leiye ji. Tüokhei iye yopyange, leiye jiwante, i pinlan. Mingwei shonge. Shiye iye mei me wong yenangpe to nyaiye. Shipu teman-e ngenang. I yipu lepiye i pinlan phei. Simon Peter, James, John, ülao pinlan-a ülao üken ja me, ange tüoyange, tüolan woiyange tai, hemi teman phei la inyu-e, iwante moilan jaipu khei. Tüokhei tüolan-e iye, shi-e kha-e tipu yeji. Üwangne i ju epwante Jesu hanghepu shi, numan-a no, üphei phayange ngoh kaiyo sheyangki. Phayange ngoh kai ta shi. Yeshipe, aope yilak kai taowa, she numan-a yeshipe phapa ne ngoh kai she ipu ngao. Hüyangpoi i pinlan-e ya, Jesu-e, shiye ngoh kai she ipupa, yeshipe ta shi she shipu te, iman to nyaiye, kahtoknyu wanglam me, mei kahtalan-e menge, to nyaiye, shipu ngenang. Tüo jingne she Jesu-e yiyange hangkipu shi, numan-a üphei, khonta ja, nehoi, ngoh-e ye-okpu-a. Yange yengohpu, yengoh hupu-a. Numan-e hangne to nyaipu shi she, iye ngaopu ngao teman-e ngenang. Teman hatüo wan she wan-e cup. Hatüo ya, kahtoknyu wanglam me hatüo cup no. Hatüo cup-a, hatüo me-a, üwüng sha yeji, ükha-o tüo me yingpu, üwüng-o tüo me yingpu, üshi-o tüo me yingpu, kahtoknyu wanglam me hatüo cup, yongpu wongpong ne meng. Hüyangpoi hatüo Babylon nyanyange ngohpu hatüo cup-a no, hatüo wan-a, shangpu te peang wan. Taowa tüo study ne meng mengyangki, hatüo meaning-a hanghe shi, she wante shangpu shaoshipu. Shaoshilak wan, shangpu wan. Hane Jesu Khrista jang ha shangpu yejipu te. Iye mong paiye yoppu te, sappe yoppu te, i yaha yonge mong mengpu te. No. Tüokhei hatüo shaoshipu, shanghei pongpu. Ütam me inang, tüo tangpem, cross, hatüo ya, 100 tok tepu, yipu ja she ngohnangpu. Yashan yipu ja she ngohnangpu. Hatüo shanglak, hatüo paine tamlak, imik shao me lepu ya. Üno teman-e hu shao shao, hu shao shao ipu. Hatüo hu shao shao üno. Piece-a 17 piece. Hatüo mong me ngohnangpu te, tüo hu. Shio e jainangpu. Mi e jaipu ya. Mi ipu ngao ipu Bible me tüoya. Nyanyang ya yenang hüyangpoi. Mi e shingpalan-e mu ipu ma. Ngeyange jaiyange. Tüokhei hatüo ki ipu ngao tüo ngenang. Iya 17 hours. Khonta 17 mong me shinyüopu hei yanglipu phei ponglak-a imik shao me lepu te. Shiwailan-e toiteipu, Roman shiwailan-e toiteipu te leitu. Kahta ha wanglam me ya. Hangke i ha shepei. Nangne tao ne meng kama. Meng shi phang-a. Jesu-a yashan shaoshipu te. Iye yoppu ya yoppu lili yoppu i jepu. Iye yoppu üno. Yatu shingyange, yakwong shoyange, lam-a tayange yoppu te. Yatu shingyange yop she ngohnangpu. Teman Konyak wanglam me ya. Tao woiyange ya ni. Christianlan lili-e. Yatu shingyange ya revival hipak me-o ye yop okpu te. Ching mepulan-e yoppu tok te kaiya ülao standard nyoi mepulan ya. Yatu yakwong shing ya, mikphi yinne ya. I yinne ya, i ngai ya, ju me natiang me. Teman-a ching ching me yoppalan hüke yopnangpu. Napning morning devotion te peipulan-e, revival hour me ya. Jesu-e yoppu, mikshao me leyange. Jesu-e ya mi jingne yoppu yeje, isa jingne she yoppu, yeje nang pei, teman moilan jingne she yopnang pei. Hangne iya onge mahlak, iya taiye mahlak, hüyangpoi teman shaoshilak. Ünu me teman shaoshilak. Nyih jai she Satan-e teman jingne she toilingpu, KBCM pumeinok me ya, 20,000 tok te ngohnang pei-o, Baptist memberlan-a. Hüyangpoi leitu. Yenang-o. Jesu Khrista teman jingne she. Kahtoknyu te peiye. Yonge ine nyaiye peiyange. Teman jingne she shanglak, shaoshilak jingne she. I peiyange teman jingne she. Yoppei khampu, hatüo jeng iye. I shangpu hei, i shaoshipu tüo. Pungao ümei jai yahyange. Teman-o yelakpe meng ha-e kentinge ngoh ha she. Teman-o üla ne meng ha Khrista me. Ütinglakpu me yaphan üla ne meng ha. Jute üla ne meng ha, teman jute jao ha. Hüyange Kahwang shong te-o pei ha she i shipu te. Teman ya shangpu, shaoshipu tüo hanmong me. Halan shinne shangnyak pai. Pumeinok-e, namano lingpu program-e, teman yo ompu ya, awi paopu ne ha. Mapu yepei, üshang hai pei ngenangki. Hüyangpoi, hangshinne pei, Jesu ya KBCM pumeinok Christianlan ma yepei she men e ja. Hangshinne pei, ütinglakpalan peipu khei, mongphapalan peipu khei. Jesu shangpu me meitam üyong yahlak. Yeshema iye yoppu me tao yelakpe. Yoppu hipak yahpu me meitam üyong yahlak she teyange peipu khei. Jesu te tüoyange. Tao hatüolan ja Jesu ya mongmei hei lei. Ye ngohnang pei she teinang. Lei ye ngohnang. Hüyange teman phei Jesu Khrista omyange ngohnang. Tüokhei hatüo shangpu, hatüo wan imepu ya teite pha sheyange. Iye ngaopa no. Lüm me yopwante jakipu ngao. Yop shenang. Hüyangpoi no iye Kahwang te ipu ngao hangji, o opa, hüyangpoi no, taowa mongpu yeji, nange hangke mong, nang monge yao. Konyak Christianlan-e yoppu, devotion te peipu me, chingai yopnok me, yeshema yopnok me, ümeng janwante, hatüo me, hüke yoppu hei hangke yop yapa hüyangpoi no. Teman ya Kahwang te yonge force, by force me, yoppu ya. Kahwang taowa nang shaoshan-e peiyangki. Tüokhei nang shaoshanpu, tüo mi ne ya nange moiman yephalak a. Yeshe kama taowa nang shaoshan-e peipoi. Nange üjingne she moiman lak kei. Shente taowe nang te tongpoi. Yeshema taowe yoppu hüko ko jai pha. Teman Christianlan ya hüke yoppu ütam ütam ngohnangki, khongkümpu yoppu she yeji. Ütam ütam hüke yonge Kahwang te no, yoi sampa phei ngaopu kih-e. Yoi sampa te teipu kih-e, teipu hei hange, yenyampe, yewope, Kahwang te ya nyamlak wongpong, Kahwang phei ya teman yoke shangpu teiyange, hipak hipak ma, wopu phei, yong ine nyaipu phei, Kahwang chingmei lam linge, nang ha, she nyiklak-a yewang ja. Hüyangpoi ünu yelakpa nange, üte jute yakei, üngan mong yakei, üte sapshi pha, lam e pha. Taowe yoppu nange yejaipu ne meng ma hangke lak u upa. Taowe yoppu jai pha. She mikphi phei ine nyaiye. I shepu phei, Jesu te-o teman-e hüke yop kema yashan meilak. Üne iye yopwante, yonge i shepu phei yoppu khei. Taowe mongpu yeje, hüyangpoi nange mongpu pa ke linge tam pha. Shepu yang-o, hatüo authority-a Kahwang me hei ngohpu te. Hatüo authority-a Jesu me hei ngohpu te. Teman-e yahhu yahpoi, teman me ine nyaipu yenang kema. Teman-e ite wangsam yephapu ne meng kema. Teman-e yin me Jesu Khrista yahpu yemanpu ne meng kema. Teman-e jaja shinne wongnange. Yoppu khei she, yahhupu. Yahhu yahpu yoi. Teman-e ine nyaipu yenang kema. Kahwang te ülao pa ke she teiyange. Yoppe khampu ne meng kema ya, yemeilak ja ngaipu khei ya ni. Üno Jesu Khrista-e, numan-a üphei phayange shi ngoh kei shi, shi tang üphei phayang kei shipu yang. Pha yeyang okpu yang, yinan okpu yang. Mei kahtalan-e mengyange ya. Teman Kahwang nok te yepeipu hangne yepei hanpu shi. Hemloklak te-o mong yepha, yoplak te-o mong yepha. Yoi Kahwang-a, yoi phei te woipu kih-e, yoi ipu kih hei linge tamlak hei ya she hei tei, teman Christianlan hatüo kih-e yepang yepalak. Tüokhei teman jingne she, Gethsemane pisa me, Jesu Khrista ya kahtok te lam me tayange, Jesu-a iye yalan she phane phayange, i to nyaiye, yop, hüyange, iye, yonge ine nyaipu phei. Taowe mongpu kih-e yeje, hüyangpoi nange mongpu kih-e she yoppu ngenangki. Üno iye yoppu sheyange, tepinlan te ngaopu ngao me, shi te ye iye mei me to nyaiye ngohpu jingne, iye ngaopu pinlan te ngaopu ngao hüke tüo kih-e, nyane ngohnang üjao lai me. Number ja me ütu me yeyahlak jingne, numan-e yop ya, or yop tüoh no, ütu me yeyahlak jingne, Kahwang phei yeyanlak jingne, yesema i shaoshi wante, bag ne yemenglak ya tokphei te laiye yeyilak jingne. Jesu phei te woiye, Jesu hanghi ling. Ngapei hatüo toishao ngeyange, hatüo i ipu kih-e, nyih lüm ngohyang phei me, hatüo jute-o ngohlak te. Yesema kahtalan yangmong me shaoshi yaliye, shangai ponglak a ja shepu mikshao me lelak te. Jesu shaoshi wante shang wante, ütam ütam-a tokphei te-o yipu khaiya ni. Yeji ja she Simon Peter ya. Lüm me janpu te. Hatüo kih-e yetailak jingne, ütu me yeyahlak jingne, meaning-a yeli yemahlak jingne sha ipu yeji. Hüyangpoi, hangai ünu yo omlak jingne. Numan ne yop tüoh, yoppu, hatüo kaiye nakshih, hatüo wengtu mepu, yinpu jeng meiye shinglak, ne mengpu jingne she yop ya sheyangki. Nyi shipupa me numan meng hai ngohya, meng hai, temme tai ngohya, shipu, meng hai, to nyaiye yejipe, aope peilak ei. Teman phei tepu woipa, teman tepu nokpu Kahwang-a yopne tai tepu. Teman Youngwanpa, tüokhei i aope leiye yilak kei she, meng hai, yeshipe, mingwoi shonge yengohpe, ngohya, she i shipu. Hüyangpoi iman-a shi shaha shi, i mei me to nyaiye, ngohpu hatüo, jingne she, üphei khonta jan hoi, yange yengoh hupu-a she iu ngao. Lüm shipupa me, tokpu me numan yeyahlak jingne, yeyeilak jingne. Tokpu me. Hipak jaja me. Hatüo ya tokpu üyong ja ne-o mengpu te, jam üne ima ya. Pinlan jingne she. Imante test ne mengpu, kihpu ja ne-o mengpu khei. Jesu ya lüm me ya three times me Gethsemane pisa me yoppu hipak yahlak jingne she tai. Leiye yeshao me iman-a nyo to nyai te yengoh. Jesu peiyange, peiwung jaiyange nakshih iman meang hano. Hüke ngohlak jang ipu aji shipu ya. Tüokhei numan yelakpe yoppu me, numan tokpu me yejatlak jingne she yoppu me wongnang ya she ngaopu hatüo ngao ja ngenang. Tüokhei Kahwang ngao me hanghepa nyannang ngoh yapei. Tenyih teman KBCM Bumeinok Christianlan-e, teman sa yeji, Christianlan kenphi me, yoiyoi shange, yelakpe Jesu Khrista, teman jingne she shanglak hat shaokhei ya nyi. Shaoshilak hat shaokhei ya nyi. Haja nyih, hanyi nyih iye toi lingpu ngenang. Tenyih-a iye toi meiyange yeling. Hatüo ngekelak. Jesu Khrista te mengpu sheyange Jesu Khrista te ütinglakpu Christianlan, Kahwang hayimlan-e ya, Jesu hanghe iye tüo yapei, hatüo me yaphanyange, teman jinte ngohlak wongpong. Iye ninge tampu ke she teman ngohpu ne mengkama yashan meilak. Tüokhei yelakpe, Kahwang ngao me hanghepa nyannang ngoh yapei, hatüo teman jute mongjang, teman ne ken mong me, Jesu Khrista-e yoppu, i shaoshipu, i shangpu, mikshao me lipu phei ngohlak jingne she, yelakpe Kahwang ngao me nyanne ngohpu ngao iye tamnangki. Üküm yi me, iye shaoshipu, yaha mik kengipu, hatüo wan, cup, hatüo meaning me, shangha shaoshi ne tampu, i phei haopu ya. Ye-e yeshipe, hongnyih Palm Sunday me, youthlan haopu, khalei teman moilan ngepu khei. Tao nyihpa yashan i shipu khei ya. Yashan i shipu. Yoi me ngohpu nyi mo hatüo kahtok me nempu khei. Kahto yalokyange onglak, hüyangpoi kahto tokmepa Jesu Khrista ongpu ya. Wangsham phapu. Hallelujah. Hosanna she ingwanyangki. David üha. She. Hüma, üno hatüopa halan shinne i shi ütam ya, pikoilan langyange, nemme tamma, halan shinne tao nyih-a i shipu. Üno yelakpa halüm nyih jama iye kahtok te lam me tayange, wanglam ne, i kih-e yinyange, wanglam ühai she nang Konyak ngao me ya, wanglam ühai. Hüke jon to yo ngai ngaipu ya nyi. Liyepe kahta me wanglam üngai ngai ngaipu. Hatüo ngenangpu. Tüokhei hatüo kih-e, tüo kihpu yinne Jesu Khrista-e, teman jingne she yoppu jang inangki. Üno shanglak ponglak ngeyange, i yaha mik ke ngeyange, yoppu hatüo jang inangki. Hüke shaoshi ne tampu, ye-e yeshepu, Jesu te yamaiye lokke ye-e yeshepu khei, i reject ne mengpu ya. Shetammatpu hatüo ngeyange, ite nok ünaopu hatüo ngeyange, ite haiye hopu hatüo ngeyange, shinyao hüyange yangli ne tampu hatüo ngeyange, Kahwang-a toloimei ne yetampe shuo keme, kenphe me, shuo kemne tamme, hüke shaoshilak, hüke shanglak, hatüo lili ngeyange, iye ite Gethsemane pisa me, iye yelakpe mükphi yinne, yoppu hatüo ngohnang, iye yoppu hatüo aope-o tape ha, teman jingne she halan shinne, ine nyaipu hatüo Kahwang tape hao, hatüo Jesu te hipak phei me wangnyak wangngai teman shishao me ngohpu kih-e, teman tokphei me teman yakja yaknya me, i yelakpe ngohpu kih-e she, teipu ju tei phei, Christianlan teman moilan ngoh hao she, Kahwang ngao tam hanpu tome shonnang, jaipalan, Kahwang yelakpe moiman pha. Yong me Kahwang ngao jainang phei she monghüm teinang. Toman kahtalan ne meang shi ma, netanlan peipai ongkema, mamshe mongshih mongmeang ngayange, mamshe yang yah tepa, mamshe hansho ülao ja yah tepa mongmeang nga shepu. Shekolan han keyang ongwante, nok te ngoiwante, yoi ha yoi hulan ha te, mam yah tepa taowa she toman hüke ngaonang. Hüpoi, opa nang mongpu ne meang ma, hatüo wan yah tepa she. In nyaiye, Jesu hangke in nyaiye ngao, hangke iye, ipa te hangke in nyai. Hatüo kih-e, Christianlan toman üyin me, ini nyaipu. Sheyange, nyoi ngoh wanglam me, Kahwang yoppe khümpu me, linge jonpu üshei me, toman üyin me, ini nyaipu ngoh ha-o she, hatüo ngao jaine tamnang, tia, mong hi me phapu kih-e. Ishe taipu, retired pastor pa, yong mongmeinang, yong minyong phanang, tia, mong him phapu kih-e, yong meiye Kahwang ngao lu-e. Hatüo, KBCM kahtalante, khoi nyaiye, yong meiye ngao tampu jingne. Yong mongmeinang, nang üyin toishao te, Kahwang moiman shi. Toi lili linge shopeinang. Good Friday me, jonlak hatüo taitem i hao phaning. Taitem-a khongkümpu pik ngoklak hapoi, kahta ütam yepikpulan nok, üne kahta ütam pienu yetailak jingne. Toitem ne loklak hymn 70. Hatüo ap tankei, taowa, Good Friday me jonlak hatüo taitem i hao phaning. Taitem lim shepupa, 29 date March 2024, Good Friday, hipak, 10:30 AM. Number ja, Chongnyu, Nyuma, Ngamnon, Shaoshanyu. Number nyi, Üjao Lai ja iyange yoplak, Pajei Tingam, ex-deacon. Number lim, Kulei ja, Youth Ministry. Number peli, Hemloklak, Jajonwa Yoppu Committee, in-charge Chairman Secretary. Number nga, Kahwang ngao yah peilak, Reverend Chingang, Evangelist KBCM, 30 minute. Ngaomük, Shaoshipu, Shaoshanpa, Isaiah 53. Number wok, toitem-a ükhong-a yoppe sholak. Good Friday taitem hak ngoklak, hemla ap shokema, moilan jamsheyonga. Number 5 me, toitem me ükhonge yoppe sholak she hak ngohnang taowe, ngaomük jai ikining. Sha to ngohpu taitem lili jingne, Kahwang mongpa kih-e, yong mei jon sholak ne. Tüo yop omlak jingne, jai tamnang. Tüophei jam me, sha, ngainyih ENPO meeting ngohnang. Keyulan-a tenyih ongshao tepu. Tüokhei, toman-e tia yoppu sha ne yejepe, yoiyoi nok mo yoplak jingne ngao tamnang. Hangne she kema ENPO, jeng-a ENPO ngao-a, toman toi ngohnang, toman ngao ngohnang. Toman ENPO-a hanghe teman ngoh tüo ok kema toman phongjong noksa meilak ngohnang. Toman kahtok me yong meiye tailak tüo toi ja ngohnang, tüo ngao ja ngohnang. Tüokhei, tia yoppu sha ne jepe, yoiyoi nok mo, yoiyoi ükhong mo, yoppu me om ngoh kei she tüo i tamnang. Ngainyih meeting lak ngohnang tüokhei. ENPO jutai mongjang ja ne meangyange, hanghepa ne jeapei, mopu jopu ya yepeilak ne. Hanghe teman ngoh tüo India woinyoipa lan-o lan tamlak ne. Naga woinyoipa, Riyom woipulan-o lan tamlak ne. Jutai mongjang ep tampha. Sheyange ENPO kahtalan shipsha, shipsha ta ngaolak hatüo jutai ümei nang pha tampha she ENPO jingne yoplak ngaomük me tüo nyi üne lim shepupa me, tia yong meiye taitem shopu jingne, Kahwang minyong pha yoplak üne, yoplak ne, amen she ilak ne, Reverend Pastor pa te tongnang, i ongyange amen she ilak jingne, toman jam me hatüo point lim yahyange, jam she, yoppha yo. Hallelujah, hallelujah, jaopa Üpa. Nangte minyong phanang hatüo hipak jingne Üpa. O Üpa Kahwang, hatüo taitem yong mei shopu jingne nangte minyong phapu ei. Sha aoyin-o shinpu hatüo taitem toyang ngohnang Üpa. Yong meiye linge jonne ta ngao tailak. Hatüo Üpa nang mongpa kih-e woi tamphei sho. Taitem to ngohpupa Jesu. Yong mei linge jonlak ta ngaolak hatüo yaha jutai yange tomante. O Üpa nyei ne she, ENPO kahtalan-e, O Üpa Kahwang, hanghe teman ngohnangki, O Üpa Kahwang, hanghe yupu ngohnangki Üpa, hanghe yampu ngohnangki, ENPO kahtalan-e, jutai mongjang ja ne meangyange Üpa Jesu, O Üpa tüo meang mongjang kahtalan-e yapei ne tailak. Hatüowa, kahtok jingne she, jingne she she hatüo. O Üpa, hatüo taitem Üpa Jesu, O Üpa Jesu nang mongpa kih-e. Ngainyih hanghe taitem yahlak. Hatüo jutai pha tampha, Üpa Jesu. Shüpshepu üjaopa ütahpa Youngwanpa Kahwang, nang halom Jesu Khrista kahtoknyu te shonyangki. Hüyange tüokih-e toman jingne she shange pongpu hatüo kansap hatmong ngohnang. Ünyu Gethsemane pesa te i ongpu. Hüyange Gethsemane pesa me i toman jingne hanghepa yoppe khüm, ünyu hanghepa tangpem peilak ne ngoh, khongkümpu taitüoyange shappe yongpu, hüyangpoi i mongpu yeje Kahwang nang mongpu ke she phanne phapu nyakke kenpu jing toman-e jaiyangki. Hatüo ngao phei toman nyanne tampha. Ünyu nang khümjing te, ünyu nyi she lei manye manye, nang nyilan phanne jonpha. Hüyange ngainyihpu taitam, hanghe yaphan ngailak-e, jumeng wante ngaine yetampe, Kahwang nang mongpu kih-e, ENPO wankon mong, nang mongmei me, hüyange nang mongpu chingmei phei, juwan tik ange tampha she.